De Heer is mijn kracht. Tuhan adalah kekuatanku. Gezegende Sabbat, geliefde gemeente. Selamat Sabat, jemaat. Het is voor mij weer een voorrecht om jullie midden te mogen zijn. Untuk saya adalah suatu kesukaan dan kehormatan boleh berada lagi di tempat ini untuk berkhotbah. En dan spreek ik ook namens mijn vrouw. Dan saya juga berbicara atas nama istri saya. Als wij een houding kunnen en willen aannemen, Kalau kita mau bersikap, dan zullen wij in gebed gaan. kita akan berdoa. Laat ons bidden. Onze liefdevolle Vader die in de hemelen troont. Lieve God, uw naam wordt geheiligd nu en in alle eeuwigheden. Lieve God, wij naderen uw troon der genade, onder leiding van uw geest, in de geliefde naam van uw Zoon. Heere Jezus, om vergiffenis te vragen voor onze zonden dat wij hebben begaan tegenover u en tegenover onze naasten. Lieve God, wij vragen u in het bijzonder een dubbele portie van uw geest voor de vertaalster. Wilt u haar helpen, wilt u haar zegenen en wilt u haar wijsheid geven. En lieve God, wilt u ons ook gewillige gehoord geven, Vader, zodat wij uw woord kunnen begrijpen en verstaan, maar dan ook in het praktijk te kunnen brengen onder leiding van uw geest en met anderen te kunnen delen. En lieve God, met mezelf, indien ik genade heb gekregen in uw hoge Vader, dat u mij daarbij ook zal helpen. Zodat ons verstand geopend mag worden en onze geestelijke ogen geopend mogen worden en weten in welke tijd wij leven. Dit bidden wij u, lieve Heer, niet omdat wij het verdienen, maar enkel uit genade. Om Jezus Christus wil bidden wij het u. Amen. Geliefde gemeente, Jemaat yang terkasih, u leest het. Het gaat over de schudding. saya akan berkhotbah tentang pergoncangan. En vandaag zullen wij bij stilstaan. Saat ini kita akan berdiri dengan tenang. Er zijn een aantal punten en als het goed is, dan zullen wij 3 en wellicht 4 punten bestuderen als het gaat om de schudding. Kita akan mempelajari 4 poin kalau berbicara tentang penggoncangan. Openbaring hoofdstuk 3. Di dalam Wahyu ayat yang ketiga. Openbaring hoofdstuk 3, daar lezen wij. Di sana kita melihat dan kita membaca De boodschap aan de Laodicense. pekabaran kepada jemaat Laodikia. En ik wil u heel erg bemoedigen. Saya ingin menguatkan Anda Om een studie van te maken. untuk mempelajarinya Over de brief aan de Laodicensen in Openbaring hoofdstuk 3. Tentang pekabaran Laodikia. Kita harus mempelajarinya di dalam Wahyu ayat pasal yang ketiga. Waarom? Kenapa? Omdat het woord van God ons duidelijk laat zien. Karena pekabaran dan pekabaran Tuhan ini melihatkan dengan jelas kepada kita Dat door de boodschap aan de Laodicensen, bahwa pekabaran yang diberikan kepada jemaat Laodikia, welke een boodschap is aan Gods gemeente, mana pekabaran kepada jemaat Tuhan, wat zal gebeuren? dan apa yang akan terjadi. En met name onder Gods volk. Dan di bawah nama jemaat Tuhan. En in het bijzonder Dan yang lebih penting is het van toepassing adalah baik untuk disesuaikan op allen die zich christenen noemen. kepada semua orang yang mengaku dirinya adalah orang Kristen. Zijn we samen, geliefde gemeente? Apakah kita bersama-sama, saudara-saudara? Wanneer wij praten of wanneer wij de boodschap aan de Laodicense bestuderen, Pada saat kita belajar tentang pekabaran kepada jemaat Laodikia, dan zullen wij ontdekken
maka kita akan mendapati dat is een hele serieuze boodschap bahwa ini adalah suatu pekabaran yang sangat penting ter voorbereiding. untuk dipersiapkan, Zodat wij Jezus Christus kunnen ontmoeten supaya kita bisa bertemu dengan Tuhan Yesus in het heilig der heiligen. di dalam kekudusan yang paling kudus. Zijn we samen, geliefde gemeente? Apakah kita sepakat? Als wij de boodschap aan de Laodicense bestuderen, Kalau kita mempelajari pekabaran Laodikia, het is een boodschap die aan ons laat zien onze eigen toestand. maka sidang Laodikia ini memperlihatkan keadaan kita sendiri yang sebenarnya. En de strekking daarvan Dan yang digarisbawahi, kunnen wij, of ik ben tot de conclusie gekomen, saya mendapatkan konklusi dat wij kunnen aangeven dat de boodschap aan de Laodicensen kita dapat mengambil kesimpulan bahwa pekabaran yang diberikan kepada ons jemaat Laodikia geestelijke ogen openen, untuk membuka mata rohani kita, zodat wij weten wat het onderzoekende oordeel inhoudt. supaya kita dapat mengerti apakah pekabaran penghakiman yang ada di dalamnya. Zijn we samen, geliefde gemeente? Apakah kita masih bersama En saudara-saudaraku? verder dan dat, Dan lebih dari itu, dan laat het ook aan ons zien, itu juga memperlihatkan kepada kita, als u samen met mij gaat naar Leviticus hoofdstuk 16, kalau dan zullen kita wij sama-sama pergi ke buku Imamat, Leviticus hoofdstuk 16, Imamat 16, en dan kunnen wij lezen vers 30 en 31. kita dapat membacanya ayat yang 30 dan 31. Maar wij zullen, u kunt dat noteren, Leviticus hoofdstuk 16, de versen 30 en 31. Maar wij zullen nu vers 31 lezen. Imamat 16 ayatnya yang ke-30 dan 31, tapi kita akan membaca ayat yang ke-31. Vers 31 die zegt het volgende. Dat zal u een sabbat den rust zijn, opdat gij uw zielen verootmoedigt. Het is een eeuwige inzetting. Als wij teruggaan in onze gedachten en straks als we naar huis gaan, geliefde mensen, dat we stil gaan staan bij Openbaring 3, beginnende bij vers 14 tot en met 21. Dan lezen wij daar, dan bestuderen wij daar, dat God wil dat zijn volk. Kita akan membaca dulu ayat yang ke-31. Hari itu harus menjadi sabat, hari perhentian penuh bagimu. Dan kamu harus merendahkan diri dengan berpuasa, itulah suatu ketetapan untuk selama-lamanya. Kalau kita kembali membaca di dalam kitab Wahyu, ayatnya yang ke Openbaring hoofdstuk 3. Openbaring Wahyu pasal 3. Beginnen bij vers 14. Kita akan mulai dengan ayatnya yang ke-14 bij 21. Dan yang ke-21. God wil dat zijn volk zich verootmoedigen. Tuhan mau jemaatnya itu dikuatkan oleh ayat-ayat ini, oleh firman ini. En dat kunnen wij alleen doen onder leiding van Gods geest. Dan itu hanya kita bisa lakukan di bawah tuntunan Roh Tuhan. Op het moment dat wij Gods heiligheid erkent in datgene wat Hij openbaart aan ons. Pada saat kita mengakui kekudusan Tuhan, kehadiran Tuhan, pada saat Ia membawakan firman-Nya atau menyatakan firman-Nya di buku Wahyu ini. Op het moment dat wij Gods rechtvaardigheid erkent in het licht van zijn woord. Pada saat kita mengakui keberadaan Tuhan di dalam terangnya melalui Alkitab. Ik wil graag een citaat met u lezen. Saya ingin membaca tentang sebuah tulisan bersama Anda. Gods dienstknechte die zegt het volgende. Zuster White zegt het volgende. Nyonya White mengatakan sebagai berikut.
het gehele universum, di seluruh dunia ini, slaat met onuitsprekelijk belangstelling de slotgebeurtenissen van de grote strijd tussen goed en kwaad gade. menjelaskan pertikaian yang ada di dalam dunia ini tentang yang baik dan yang jahat. Gods volk nadert de grenzen van de eeuwigheid. Anak-anak Tuhan melewati batasan daripada keesaan. Deze boodschap begon toen de tijd gekomen was en zal spoedig voleindigd worden. Pekabaran ini setelah bermula dan akan dengan segera berakhir. En welke boodschap is dat? Het is de boodschap aan de Laodicensen. Pekabaran manakah itu? Pekabaran itu adalah kepada jemaat Laodikia. Het is de boodschap van alle eeuwen. Rechtvaardiging door het geloof van Jezus Christus en ons geloof daarin. Ini adalah pekabaran yang selalu ada, yang berisikan pekabaran tentang Tuhan. En datgene wat volgt, dat is heel belangrijk. Want Dan yang berikutnya adalah penting. God zal het werk voltooien. Dus God zal zijn werk voltooien. Jadi Amen. Tuhan, amin. Tuhan akan menyelesaikan pekerjaannya Met u bersama Anda en met mij als we daartoe bereid zijn. dan dengan kita semua kalau kita bersedia. Zien wij, God Amen. dwingt niemand. Tuhan tidak memaksakan siapapun. God dwingt geen jongeren. Tuhan tidak memaksa orang God muda. dwingt geen volwassenen. Tuhan tidak memaksa orang God dewasa. dwingt geen volwassenen op leeftijd. Tuhan tidak memaksakan orang yang sudah lanjut usia. God dwingt niemand. Tuhan tidak pernah memaksakan Want het woord siapapun. van God zegt, met u of hij doet het met anderen. Firman Tuhan mengatakan ia akan bekerja sama dengan Anda atau dengan orang lain. Maar zijn woord Tapi pekabaran Tuhan zal zegevieren. akan pasti terjadi. Met u Dengan Anda of zonder u. atau tanpa Anda. En nu zitten wij in de kerk, jongeren, Sekarang kita berada di dalam gereja volwassenen. yang muda Volwassenen dan of orang leeftijd. dewasa. En wat doen wij met de waarheden die God heeft geopenbaard door middel van zijn geest aan ons? Dan apa yang kita lakukan dengan pekabaran yang Tuhan akan berikan kepada Anda dan saya melalui firman-Nya. Zuster White die zegt het volgende. Ik vroeg Nyonya de White mengatakan yang betekenis berikut. van de schudding. Saya menanyakan tentang arti tentang penggoncangan Die ik gezien had. yang saya melihat En mij werd getoond dan dijelaskan kepada saya dat die veroorzaakt wordt door de raad van de waarachtige getuigen aan de Laodicensen gegeven. Zien wij dat? yang dinyatakan kepada jemaat Laodikia. En wat zegt het woord van God? Dan apa yang dikatakan firman Tuhan? Als wij naar Openbaring hoofdstuk 3 gaan, Kalau kita melihat di dalam Wahyu ayatnya yang ketiga, zijn we daar. ya, Vers 14, hoofdstuk 3, vers 14 zegt het volgende. Dit zegt de Amen, de trouwe en waarachtige getuige. Wie is dat? Jezus Christus. Tuhan Yesus. Ini Amen. terdapat di dalam Wahyu 3 ayatnya yang ke-14. Dan tuliskanlah kepada malaikat jemaat di Laodikia, inilah firman dari Amin, saksi yang setia dan benar, permulaan dari ciptaan Allah. En als wij daarover twijfelen, als we naar Openbaring hoofdstuk 1 gaan, vers 5, dan lezen wij het volgende. Kalau kita ragu-ragu, maka kita akan melanjutkan pembacaan kita kepada di dalam Wahyu 3 ayatnya yang ke-15. Openbaring hoofdstuk 1 vers 5 die zegt het volgende. Wahyu 1 ayatnya yang ke-5. En van Jezus Christus, die de getrouwe getuige is. Amen. Amin. Dan dari Tuhan Yesus Kristus, saksi yang setia, yang pertama bangkit dari antara orang mati, Dus
dan yang berkuasa atas raja-raja di bumi. Dus wat zegt het woord van God? Apa yang dikatakan firman Tuhan? Zuster White zegt dat de schudding zal komen Nyonya White mengatakan goncangan door de itu akan raad datang van wie? Van de getrouwe getuige, welke is Jezus Christus. Dus Jezus die geeft aan dat de schudding zal komen Tuhan Yesus mengatakan, menyampaikan bahwa perguncangan itu akan datang door de boodschap die hij zal geven of heeft gegeven. oleh pekabaran yang ia berikan dan ia telah berikan. Zijn we samen, geliefde gemeente? Apakah kita ada amin, de saudara-saudara? schudding komt Terus goncangan itu akan datang. en dan zegt, als we dat verder bestuderen, dan zegt het woord van God dat wij denken dat we rijk zijn. Dan denken wij dat wij rechtvaardig zijn. Wij denken meer dan... Pada saat penggoncangan itu datang, kita akan berpikir pada saat itu kita cukup, kita kaya, kita memiliki segala apa yang kita punya. Wij denken meer dan we zijn. Kita selalu akan berpikir dan lebih dari apa kita sebenarnya. En daarom zegt Jezus Christus, u zegt al die dingen, maar gij weet niet. Tuhan Yesus mengatakan juga, Anda mengatakan semua itu, tetapi Anda sebenarnya tidak tahu apa-apa. Ja toch, dat zegt het woord. Ja, Als kan? wij verder gaan, bijvoorbeeld in Openbaring 3, dan lezen wij in vers 17... Kalau kita buka lagi di dalam Wahyu 3 ayatnya yang ke-17. En gij weet niet dat gij zijt ellendig, jammerlijk, arm, blind en naakt. Dat is datgene wat Christus zegt Ja. over de Laodicense. Karena kamu berkata, aku kaya dan aku telah memperkayakan diriku dan aku tidak kekurangan apa-apa. Dan karena engkau tidak tahu bahwa engkau melarat dan malang, miskin, buta dan telanjang. Zij zullen er zich tegen verzetten en dit zal een schudding onder Gods volk veroorzaken. Zien we dat? Mereka akan mengingkarinya dan inilah akibat daripada datangnya penggoncangan itu. Dus dan zien wij datgene wat Gods woord zegt, dat de schudding zal komen door een boodschap. Door wat? Jadi penggoncangan itu saudara, kita akan lihat penggoncangan itu akan datang dari sebuah berita. Welke de schudding zal veroorzaken, hoe wij daarop reageren. Yang mana penggoncangan itu akan datang dari bagaimana kita meresponnya. Sommigen zullen zeggen, Sebagian orang mengatakan, de boodschap aan de Laodicense is niet voor ons. pekabaran Laodikia itu tidak buat kita. En dat gebeurt nu al. Dan sekarang ini pun sudah terjadi. En ze zullen er tegen verzetten. Dan mereka akan menentang hal itu. En sommigen zullen zeggen, Dan sebagian lagi mengatakan, ik weet het niet. saya tidak tahu. Anderen zullen zeggen, Yang lain mengatakan lagi, ik erken saya dat mengakuinya, hetgene wat Christus zegt is voor mij. apa yang Tuhan Yesus sampaikan itu untuk saya. En ik wil mijn leven in overeenstemming brengen Dan- met Gods geest. Dan saya ingin merubah hidup saya menjadi satu dengan roh Tuhan. Zijn we samen, geliefde mensen? Apakah ada amin, saudara-saudara? Om de waarheid en gerechtigheid te verdedigen wanneer de meerderheid ons in de steek laat, Pada saat kebenaran itu dan gerechtigheid, kebenaran itu disampaikan, Geliefde. maka ada orang-orang yang meninggalkan kita. geliefde gemeente, Jemaat yang terkasih, het is één ding om iedere Sabbat bij elkaar te komen, adalah satu saat di mana Sabat kita dapat berkumpul bersama, Sabbatschool, belajar ja, sekolah toch? Sabat bersama, We ya geloven kan? allemaal de meeste dingen hetzelfde. Kita percaya akan apa yang dikatakan, kita bersama. Maar wanneer het moeilijker gaat worden, Tetapi pada saat
keadaan akan makin sulit. Binnen onze gelederen, binnen de Zevendaagse Adventistische Kerk. Di dalam jemaat kita sendiri, di dalam sidang kita sendiri, Onder broeders en zusters. di antara saudara bersaudara. Dan zullen wij zien, Dan kita akan melihat, dan zullen we echt zien dan wie kita akan benar-benar dapat melihat zijn of haar woning dia dalam keadaannya, op de waarlijke rots Jezus Christus heeft gebouwd, ja of nee. apakah dia benar-benar anak Tuhan En yang ik sudah kan- dibangunkan, ya atau tidak. En ik kan u garanderen Dan saya dapat menjamin dat Anda, op grond van Gods woord di bawah tuntunan firman die Tuhan, tijd zal komen. saat itu akan datang. Zijn we samen? Apakah ada amin? Maar Amin. God heeft alles van tevoren voorzien. Tapi Tuhan sudah melihatnya sebelum semua itu terjadi. Hij voorzag het van tevoren. Ia sudah melihat dan mengetahui En sebelumnya. daarom het citaat wat wij hier lezen is een van mijn lievelingscitaten. Oleh karena itu, tulisan yang ada pada saat ini adalah satu tulisan kesayangan saya. Dus wanneer de meerderheid ons in de steek laat om Pada- de strijd van de Heer te strijden, Pada saat sebagian besar orang meninggalkan kita untuk berperang melawan keadaan yang ada, wanneer er maar weinig kampioenen zijn, di mana hanya sedikit orang-orang yang akan bertahan, dit zal onze test zijn. ini adalah tes buat kita, In satu deze ujian. tijd moeten we warmte vergaren uit de kilheid van anderen. Di saat inilah kita harus merasa kita ini panas. Moed uit hun lafheid, Kita akan mendapatkan kekuatan, en loyaliteit uit hun verraad. kita akan mendapatkan kekuatan dari mereka yang tidak memberikan atau tidak mau mengikut tentang kebenaran. Wat dit mij laat zien en begrijpen, Apa yang diperlihatkan kepada saya dan dimengertikan kepada saya saat ini, dat wij ten alle tijden alleen Jezus Christus op Jezus Christus kunnen bouwen. bahwa kita hanya bisa bergantung dan bergantung sepenuhnya kepada Tuhan Yesus. Zijn we samen, geliefde gemeente? Apakah ada amin, saudara-saudaraku? Dat is hem. Amin. Dat is hem. De tonelen die zich rondom ons afspelen, Sandiwara yang sedang terjadi di antara kita zijn belangrijk genoeg om ons te doen ontwaken. adalah sesuatu yang penting untuk membuat kita terjaga En de waarheid te brengen in de harten van allen die willen luisteren. dan membawakan kebenaran itu kepada mereka yang mau mendengarkan. En daarom, Oleh karena itu, wanneer ik hoor van zulke initiatieven wat wij vanochtend zo mooi hebben gehoord, kalau saya mendengar tentang inisiatif yang kita dengar dari kesaksian tadi, daar moeten wij zijn naar buiten toe, naar de mensen toe gaan. itulah tempatnya di mana kita harus keluar kepada orang-orang. Want daar buiten zijn er mensen die willen luisteren en die heel veel vragen hebben. Karena di luar situlah banyak orang yang ingin mendengar dan ingin mengetahuinya. Geliefde mensen, er is een werk voor Gods volk. Saudara-saudaraku, ada pekerjaan untuk umat Tuhan. Wanneer de schudding plaatsvindt, Pada saat penggoncangan itu terjadi, door de invoering van valse theorieën. Invoering van wat? van valse, Valse theorieën. di mana karena ajaran-ajaran sesat, Zullen deze oppervlakkige lezers maka mereka yang hanya membaca tidak dengan sungguh-sungguh die firman Tuhan itu, nergens verankerd zijn, yang tidak berakar di dalam Tuhan, zich op drijfzand bevinden. mereka akan berdiri di atas pasir yang bergoyang. Ze glijden alle kanten op die passen bij hun gevoelens van bitterheid. Mereka akan tergelincir di dalam perasaan-perasaan mereka yang bitter yang pahit, kepahitan mereka. Pahitan. Kepahitan. Oké. Ya, Bitterheid. bitterheid. Amen. Kepahitan. Amen. Amen. Bitterheid. Dus wat zien wij hier? Apa yang kita lihat di sini, Dat de schudding bahwa penggoncangan itu wordt veroorzaakt door een boodschap.
Ja toch? Penggoncangan itu terjadi oleh karena pekabaran. God zal, Dan Tuhan akan, luister goed mensen. dengar baik-baik saudara-saudara. God zal zelf ruimte geven Tuhan akan melihatnya sendiri, dat valse theorieën binnen de kerk komen. yang mana teori-teori palsu itu akan masuk di dalam gereja. Zijn we samen, geliefde gemeente? Amin, saudara-saudara. God laat het toe. Tuhan izinkan. En misschien kunnen we vragen waarom. Mungkin kita dapat bertanya, mengapa? Ons weer te leiden naar zijn woord. Untuk membuat kita terjatuh dari firman Tuhan. Dat we dat weer opnieuw en overnieuw weer gaan bestuderen of datgene wat zij zeggen, of dat klopt. Tuhan izinkan hal itu supaya kita lebih lagi belajar dan belajar firman Tuhan untuk mencari tahu apakah firman yang dibawakan oleh mereka itu benar atau tidak. Amen. Als u mij niet gelooft, laten wij naar eerste brief van Paulus aan de Korintiërs. Laten we daar naartoe gaan. Eerste brief van Paulus aan de Korintiërs, hoofdstuk 9. Untuk mengiyakan kata-kata itu, biarlah kita baca di dalam surat. Laten wij eerst naar hoofdstuk 11 gaan. Terwille van de tijd. Laten wij eerst naar hoofdstuk 11 gaan. Dan zult u iets zien en lezen met uw eigen ogen dat u wellicht nog nooit heeft gezien of gelezen. Maka kita akan melihat apa yang tertulis di dalam buku Korintus ini, pasal 11, apa yang terjadi, apakah itu benar, dan supaya Anda mengalaminya itu sendiri. God laat het toe. Tuhan mengizinkan itu. 1 Korintiërs hoofdstuk 11 vers 19 die zegt het volgende. 1 Korintus 11 ayatnya yang ke-9. Want er moeten ook 19. ketterijen onder u zijn. Sebab di antara kamu harus ada perpecahan. Leest u dat op? Anda baca itu? Want er moeten ook ketterijen onder u zijn. Opdat degenen die oprecht zijn, openbaar mogen worden onder u. Amin. Sebab di antara kamu harus ada perpecahan supaya nyata nanti siapakah di antara kamu yang tahan uji. En geliefde gemeente, Saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan, een ieder die zich niet wil verootmoedigen voor God, setiap orang yang tidak mau berendah hati untuk Tuhan en aannemen dat hetgene wat God zegt is waarheid, dan mempercayai apa yang Tuhan katakan itu adalah kebenaran, kan nooit verzameld met God zijn en ook nooit de eeuwigheid ingaan. tidak akan pernah bisa bersama-sama dengan Tuhan Yesus dan tidak akan bisa masuk ke dalam kerajaan kekekalan. Latere jaren is mij getoond dat de valse theorieën die in het verleden zijn ontwikkeld geen zin zijn opgegeven. Zien wij dat? Als er gunstige gelegenheden komen, zullen ze een opstanding krijgen. Tahun-tahun terakhir yang diperlihatkan kepada saya bahwa teori yang lalu itu adalah sebuah kebangunan. Laten we niet vergeten dat alles moet worden geschud. Die kan worden geschud. Jangan pernah kita lupa bahwa semuanya kita akan digoncangkan. Yang terakhir semua kita akan digoncang. De vijand zal erin slagen het geloof van sommigen omver te werpen. Maar degenen die trouw zijn aan hun principes zullen niet geschud worden. Lijfschetsjes. Pagina 2, 90.3. Jadi musuh kita itu dapat menggoncang mereka yang tidak kuat di dalam Tuhan. Tetapi mereka yang setia kepada Tuhan akan tetap berpegang pada prinsip apa yang Tuhan sudah sampaikan. Amen. Amin. Als u met mij gaat naar eerste brief aan Timotheus van Paulus. Kalau kita membaca di dalam buku Matius, Timotius. 1 Timotheus 2. 1 Timotius 2.
En dan lezen wij vers 4, dat is heel erg belangrijk. Kita akan membaca ayatnya yang keempat. Ini sangat penting. Kijk, Gods doel is niet om mens te vernietigen. Jadi maksud Tuhan bukanlah untuk memusnahkan manusia. Maar God wil iedereen redden. Tapi Tuhan ingin menyelamatkan kita semua. Maar God kan u niet redden tegen uw eigen wil. Tapi Tuhan tidak dapat menyelamatkan Anda kalau itu menurut kemauan Anda sendiri. Vers 4 zegt het volgende. Welke wil dat alle mensen zalig worden en tot kennis der waarheid komen. Dat wil God. Ayat yang keempat mengatakan, yang menghendaki supaya semua orang diselamatkan dan memperoleh pengetahuan akan kebenaran. Itu yang Tuhan mau. Satan is neergedaald met grote kracht om met alle misleiding van onrechtvaardigheid te werken in hen die verloren gaan en alles wat geschud kan worden, zal geschud worden en wat niet geschud kan worden, zal blijven staan. Saat setan turun ke dunia ini dengan kekuatannya yang besar untuk menipu mereka yang mau ditipu dan mereka yang tidak kuat, dan untuk mereka yang digoncangkan, yang tidak bertahan akan jatuh, dan mereka yang bertahan akan tetap bertahan. Amen. Amin. De Heer komt zeer spoedig. Tuhan datang segera. En we komen in rampspoeden. Akan datang banyak sekali permasalahan. Satanische instanties Instansi ya kegelapan, hoewel onzichtbaar, walaupun tidak nyata, werken eraan om het menselijke leven te vernietigen. sedang bekerja untuk memusnahkan manusia. Maar als ons leven met Christus in God verborgen is, zullen we zijn genade en zaligheid zien. Amen. Tetapi kalau kita punya hidup didekatkan dengan Tuhan dan terikat dengan Tuhan, maka kita akan mendapatkan belas kasihan dan kesucian daripada Tuhan. Amin. Amen. Waarom zeg ik dat? Omdat het woord van God, die geeft ons moed. In 2 Petrus. Kenapa saya katakan itu? Karena firman Tuhan memberikan kepada kita semangat. En dan lezen wij 2 Petrus hoofdstuk 1 en dan lezen wij vers 20 en 21. Di dalam 1 Petrus 2 ayatnya yang ke-20 en dan daarom, 21. Hierdoor kunnen wij bouwen op Gods woord. Oleh karena itu, di sini kita dapat bergantung kepada firman Tuhan. En dan kunnen wij zeker weten dat wij kunnen. We worden opgebouwd door het woord van God. Waardoor wij ook vertrouwen en waarlijke vertrouwen kunnen hebben in datgene wat God zegt. Dan kita dapat mendapatkan kekuatan dari apa yang Tuhan sampaikan kepada kita. Dit eerst wetende dat geen profetie der schrift is van eigen uitlegging. Want de profetie is voortijds niet voortgebracht door den wil eens mensen, maar de heilige mensen Gods, van den Heilige Geest gedreven, zijnde hebben ze gesproken tot ons. En tot de dag van vandaag is hetzelfde. 2 Petrus 1, vers 20 en 21. En wellicht kunnen ze dat in hun eigen Bijbel lezen. Yang terutama harus kamu ketahui ialah bahwa nubuatan-nubuatan dalam kitab suci tidak boleh ditafsirkan menurut kehendak sendiri. Sebab tidak pernah nubuatan dihasilkan oleh kehendak manusia, tetapi oleh dorongan Roh Kudus yang orang-orang berbicara atas nama Allah. Amen. Amin. God zal zijn volk opwekken. Tuhan akan membangkitkan umatnya. En lees met mij wat zuster Wij daarover zegt in 5 Testimony, pagina 707.
punt 3, dan zegt ze, God zal zijn volk opwekken. Als andere middelen falen, zullen er ketterijen onder hen komen die hen zullen ziften en het kaaf van het koren zullen scheiden. Zien wij dat, geliefde mensen? God laat het toe. Jadi Tuhan mengizinkan semuanya itu, kalau yang lain itu jatuh di kiri dan kanan kita, Tuhan akan tetap mendukung anak-anaknya karena mereka yang jatuh akan dipisahkan oleh Tuhan antara lalang dan gandum. Oké, dank u wel zuster. Als wij naar 1 Johannes, de brief 1 Johannes hoofdstuk 2 gaan, dan zullen wij zien dat uiteindelijk als het gaat om kaf, wie zijn dat? En als we kijken naar het koren, wie zijn dat? Maar uiteindelijk, degenen die zullen uit ons midden weggaan. Wat zegt onze geliefde Johannes, wat zegt hij dan tegen ons? 1 Johannes hoofdstuk 2 en dan lezen wij vers 19. 1 Yohanes 9, 1 Yohanes 2 ayatnya yang ke-19. Die zegt het volgende. Yang katakan demikian. Zij zijn uit ons uitgegaan, maar zij waren uit ons niet. Memang mereka berasal dari antara kita, tetapi mereka tidak sungguh-sungguh termasuk pada kita. Want indien zij uit ons geweest waren, zo zouden zij met ons gebleven zijn. Maar dit is geschied, opdat zij zouden openbaar worden, dat zij niet allen uit ons zijn. Amin. Sebab jika mereka sungguh-sungguh termasuk pada kita, niscaya mereka tetap bersama-sama dengan kita. Tetapi hal itu terjadi supaya menjadi nyata bahwa tidak semua mereka sungguh-sungguh termasuk pada kita. Amen. Laat er tegenstand ontstaan, geliefde mensen. Biarlah pertentangan itu terjadi Wanneer de boodschap komt saat pekabaran itu datang aan de Laodicense. tentang Laodikia. Sommigen zullen door middel van hun lippen belijden dat ze Christus en dat ze alles wat wordt gezegd over Laodicense, ik neem het aan, broeder. Ada yang mengaku melalui bibirnya bahwa saya percaya kepada Tuhan Yesus dan saudara saya menerimanya. Maar het woord des Heren zegt in Grote Conflict, pagina 602. Tetapi kata-kata yang tertulis di dalam buku yang dituliskan oleh Nyonya Ellen G. White. Daarin wordt gezegd, laat er tegenstaan ontstaan. Laat onverdraagzaamheid en onverdraagzaamheid opnieuw de overhand krijgen. Laat vervolging ontbranden en de halfslachtige en hypocriete zal wankelen en het geloof opgeven. Zien we dat? Kita dengar bahwa kita baca Tuhan Ellen G. White mengatakan, biarlah pertentangan itu boleh terjadi dan biarlah mereka yang tidak mengikut kepada Tuhan, mereka yang separuh-separuh mengikut Tuhan, dan mereka yang hipokrit itu berjalan supaya penganiayaan itu akan tinggal tetap pada kita. Maar de ware christen zal standvastig blijven als een rots. Tetapi mereka yang percaya kepada Tuhan Yesus, Kristen yang sejati akan tetap tinggal seperti sebuah karang. Zijn geloof sterker. Percayanya akan lebih kuat. Zijn hoop helderder. Imannya akan lebih dan in de lagi dagen van voorspoed. Halleluja. Daripada hari-hari yang lalu. Zijn we samen, geliefde mensen? Apa ada amin, saudara-saudaraku? Amin. Dat is datgene wat het woord van God ons zegt. Ons toevertrouwt. Inilah kata-kata yang Tuhan Yesus sampaikan kepada kita. En Gods woord yang kita percayai. is Dan een zekerheid.
Dan firman Tuhan adalah sebuah kepastian. Door het ontbreken van vervolgingen zijn er in onze gelederen mensen binnengeslopen die zuiver leken en hun christelijkheid onaanvechtbaar, maar die als de vervolging ontstaan bij ons weggaan. Jadi karena adanya perpecahan di dalam kita, maka yang di dalam itu akan keluar dan yang di luar akan masuk. Menurut tulisan ini. Dan biarlah kita boleh bertumbuh di dalam iman. Als de vervolgingen ontstaan. Kalau penganiayaan itu datang. Dan yang harus pergi dan biarlah pergi. Ja, dan zullen ze ons verlaten. Dan mereka akan meninggalkan kita. Amen. Als wij, dank u wel zuster, als wij naar 2 Timotheus gaan, 2 Timotheus hoofdstuk 3, 2 Timotheus hoofdstuk 3. Kalau kita pergi ke 2 Timotius pasalnya yang ketiga, Ja, zijn we daar? ya, Oké, dan lezen wij vers 8 kita akan membaca ayatnya yang ke-8. en vers 9. Gelijkerwijs, nu Jannes en Jambres Mozes tegenstonden, alzo staan ook deze de waarheid tegen. Mensen verdorven zijnde van verstand, verwerpelijk aangaande het geloof. Maar zij zullen niet meer toenemen, want hun uitzinnigheid zal allen openbaar worden, gelijk ook die van gene geworden is. Sama seperti Yanes dan Yambres menentang Musa, demikian juga mereka menentang kebenaran. Akal mereka bobrok dan iman mereka tidak tahan uji. Tetapi sudah pasti mereka tidak akan lebih maju. Karena seperti dalam hal Yanes dan Yambres, kebodohan mereka pun akan nyata bagi semua orang. Amen. In 4 Testimonies, pagina 89, zegt zuster White het volgende. Voorspoed zorgt voor een massa belijders. Tegenspoed zuivert ze uit de kerk. Di dalam kebahagiaan akan ada kedamaian di dalam satu masa. Tapi bertentangan dengan itu, banyak mereka yang akan juga keluar dari gereja. Als wij, zijn we daar? Ya. Ja? Oké, als wij naar Handelingen hoofdstuk 20 gaan, Kalau kita ke dalam buku Kisah Rasul, ayatnya yang ke-20, zijn we daar? apakah kita sudah di sana? 20. Handelingen hoofdstuk 20. Ja? Handelingen de 20ste hoofdstuk. En dan lezen wij vers 29 en vers 30. Vers 29 en vers 30. Kita akan baca ayatnya yang ke-29 dan ke-30. Want dit weet ik, zegt Paulus, dat na mijn vertrek zware wolven tot u inkomen zullen, dat de kudde niet sparen. En dus, er zullen wolven binnenkomen, van buiten naar binnen. Maar dan zegt Paulus nog iets aan ons die ons moet verontrusten. En uit uzelfen zullen mannen opstaan, sprekende verkeerde dingen, om de discipelen af te trekken achter zich. Ayat yang ke-29 mengatakan, aku tahu bahwa sesudah aku pergi,
serigala yang ganas akan masuk ke tengah-tengah kamu dan tidak akan menyayangkan kawanan itu. Kemudian dilanjutkan oleh Rasul Paulus dengan tulisan, bahkan dari antara kamu sendiri akan muncul beberapa orang yang dengan ajaran palsu mereka berusaha menarik murid-murid dari jalan yang benar dan supaya mereka mengikut mereka. Amen. Het machtige schudden is begonnen en zal doorgaan. En iedereen zal worden uitgeschud die niet bereid is om een stoutmoedig en onverzettelijke standpunt in te nemen voor de waarheid. En om offers te brengen voor God en zijn zaak. Goncangan yang besar akan datang dan kita semua akan digoncang. Itu sudah mulai. Dan bagi mereka yang tidak siap, mereka akan digoncangkan dan tidak akan bertahan dalam kebenaran. Tetapi mereka yang bertahan akan tetap datang kepada Tuhan membawa persembahan mereka. Amen. De engel zei, denk je dat iemand gedwongen zal worden om te offeren? Nee, nee. Het moet een vrije wil zijn. Er is alles voor nodig om het veld te kopen. Malaikat berkata, Anda berpikir bahwa ada orang-orang yang dipaksa untuk mengikut. Saya berkata untuk mengikut memberikan persembahan. Tidak, sekali lagi tidak. Itu harus datang dari hati yang penuh dengan sukarela. Als u samen met mij wil gaan naar een tweede brief van Petrus. Kita akan baca dalam buku Petrus yang 2 Petrus. En dan gaan we naar hoofdstuk 2. Dan kita akan melihat di dalam bukunya yang ayat yang kedua. 2 Petrus 2. Vers 1 die zegt het volgende. En er zijn ook valse profeten onder het volk geweest. Gelijk ook onder u valse leraars zijn zullen. Die verderfelijke ketterijen bedektelijke invoeren zullen. Ook den Heere die hen gekocht heeft verloochende en een haastig verderf over zichzelf brengenden. Vers 2. En velen zullen hun verderfenissen navolgen, door welke de weg der waarheid zal gelasterd worden. En Sebagaimana nabi-nabi palsu dahulu tampil di tengah-tengah umat Allah, demikian pula di antara kamu akan ada guru-guru palsu. Mereka akan memasukkan pengajaran-pengajaran sesat dan membinasakan, bahkan mereka akan menyangkal penguasa yang telah menebus mereka, dan dengan jalan demikian segera mendatangkan kebinasaan atas diri mereka. Yang kedua, banyak orang akan mengikuti cara hidup mereka yang dikuasai hawa nafsu, dan karena mereka jalan kebenaran akan dihujat. Amen. Amin. Zult u acht slaan op de raadgeving van de trouwe getuigen om het goud, beproefd komende uit het vuur, de witte klederen en de oogzalf te kopen? Het goud is geloof en liefde. De witte klederen zijn de gerechtigheid van Christus. De oogzalf is dat geestelijk onderscheidingsvermogen dat u in staat stelt de listen van Satan te zien en daaraan te ontkomen, de zonde te ontdekken en te verafschuwen, de waarheid te zien en te gehoorzamen. Amen. Saya agak sulit untuk menjelaskannya. Semoga semuanya bisa mengerti apa yang tertulis di sana. Ja. Ja. Dus met andere woorden, ik kan dat ook niet vertalen. Ja.
Ja, Ja, maar geeft niet. vele mensen begrijpen dat wel. Amen, oké. Amen. Iedereen begrijpt het. Amen. Ja. Dus wat wij hier zien gebeuren is datgene advies dat Jezus Christus geeft, zeg maar in Openbaring 3, beginnen bij vers 17 en 18, dat is datgene wat wij nodig hebben. Jadi di sini menjelaskan apa yang tertulis di sana adalah yang terdapat di dalam ayat yang ke-17 dan 18 dalam Wahyu 3 dan itu sangat penting untuk kita ketahui dan pelajari. Amen. Want vanuit onszelf hebben wij dat niet. Karena dari dalam diri kita sendiri kita tidak memilikinya. Dit getuigenis moet diep berouw werken. Allen die het waarlijk aannemen zullen er gehoorzaam aan zijn en gelouterd worden. Ya, kesaksian ini adalah harus kita kerjakan di dalam kehidupan kita. Kita semuanya. Dus wat wij zien, geliefde gemeente, is dat God een boodschap brengt. Apa yang kita lihat di sini saudara-saudara, Tuhan membawakan pekabarannya. En de boodschap aan de Laodicense, die zal ervoor zorgen, voor de schudding zorgen. Dan pekabaran dari Laodikia ini adalah pekabaran di mana kita nantinya akan diguncang. Daarnaast Setelah itu, zal God, zeg maar, de ruimte laten, als wij dat zo willen noemen. setelah itu Tuhan akan memberikan kepada kita sebuah kesempatan atau sebuah ruangan, kalau kita mau mengatakannya seperti itu. Of God zal toestaan Atau Tuhan mengizinkan dat er ketterijen binnenkomen. yang mana penggoda-penggoda itu akan datang. God zal toestaan Tuhan akan mengizinkan dat er vervolging zal komen. bahwa kita ini akan nanti dianiaya. En weet u, in een tijd van strijd en tegenstand Anda tahu di masa-masa nanti dalam masa perguncangan, dan zal men de ware karakter van iemand zien. maka sifat-sifat karakter kita yang sebenarnya akan terlihat. Gelooft u dat? Anda percaya itu? En weet u, God is nog steeds bezig met ons allen. Anda tahu Tuhan sedang bekerja dengan kita semuanya. Weet u, een goudsmid, Anda tahu seorang pembuat emas? u kent dat wel toch? Anda Goudsmid. tahu itu ya, pembuat emas. En een goudsmid, wanneer is hij tevreden als het gaat om het goud? Seorang pembuat emas, kapan dia akan merasa puas dengan buatannya? Een zilveren smid bijvoorbeeld, wanneer is hij tevreden als om het zilver gaat? Seorang pembuat perak, kapan ia merasa puas dengan buatannya? Weet u, een goudsmid is tevreden over het puurheid van goud. Seorang pembuat emas, dia baru akan puas Op moment dengan keadaan emas yang murni. Op het moment dat hij zijn eigen gezicht kan zien daarin weerspiegelen. Pada saat ia dapat berkaca di emas itu. Wanneer zal Christus zijn volk komen ophalen? Pada saat Opeisen. Tuhan Yesus nanti datang untuk menjemput umatnya. Wanneer zij zijn karakter volledig Adalah pada saat karakter Tuhan sepenuhnya onder leiding van zijn geest di dalam tuntunan Roh Kudusnya, aan het hele universum di dalam seluruh jagat raya zal weerspiegelen. akan melihat dirinya. En dan is het einde. Maka selesailah. Geliefde gemeente, Jemaat yang terkasih, ik wil u graag uitnodigen voor het volgende. saya ingin mengundang Anda untuk yang berikut. Als u heel graag tegen Jezus Christus wil zeggen: Kalau Anda begitu ingin untuk berbicara kepada Tuhan Yesus, Heere God, de boodschap aan de Laodicensen beschouw ik als iets voor mij. Tuhan, pekabaran sidang Laodikia itu adalah untuk diri saya sendiri. En ik wil de boodschap gehoorzamen en gelouterd worden.
Dan saya ingin pekabaran untuk membersihkan saya dan pekabaran penurutan itu terjadi untuk saya. Broeders en zusters, weet u waarom dat heel erg belangrijk is? Tahukah Anda mengapa itu sangat penting, saudara-saudaraku? Ik zal u een publieke geheim onthullen. Saya akan menceritakan sebuah rahasia masyarakat, dari masyarakat. Degenen die de boodschap aan de Laodicense niet aannemen en gehoorzamen, Mereka yang tidak menerima pekabaran tentang Laodikia dan menurut kepadanya, die zullen nooit de late regen ontvangen. wow, amin. Mereka tidak akan pernah menerima hujan akhir itu. Als uw wens is om gelouterd te worden Kalau Anda mempunyai keinginan untuk diselamatkan door Jezus Christus, oleh Tuhan Yesus, door middel van zijn boodschap te gehoorzamen, oleh menurut akan firman-Nya, nodig ik u om samen met mij te bidden. saya mengundang Anda untuk berdoa bersama-sama dengan saya. Bagi yang bisa berlutut, silahkan berlutut. Laat ons bidden. Onze liefdevolle Vader die in de hemelen troont. Lieve God, we zijn u dankbaar voor uw woord. Heere God, wilt u ons helpen, ieder waar we zijn? Vader, help ons door middel van uw geest om in te zien dat de tijd is kort. Maar help ons ook in te zien wat wij moeten zijn en waar u ons wilt brengen onder leiding van uw geest. Op grond van het feit dat wij de vroege regen hebben ontvangen. En door de vroege regen, Vader, die brengt ons tot in het heilige der heiligen. En lieve Heer, als wij de boodschap aan de Laodicense, de boodschap van Jezus Christus niet zullen gehoorzamen, dan zullen wij in het onderzoekende oordeel te licht bevonden worden, waardoor wij nooit te nimmer de late regen zullen ontvangen. Heere God, help ons om in te zien dat de grote test voor de deur staat. Maar geef ons moed. Geef ons geloof, Vader. Het geloof van Jezus Christus. En ons geloof daarin dat wij door middel van zijn geest staande kunnen blijven tot in eeuwigheid. Dit bidden wij u, lieve Heer, niet omdat wij het verdienen, maar enkel uit genade. Om Jezus Christus wil bidden wij het u. Amen. Amen.